Asireteli atata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Umwanchwa umurigerelia ngokwaligania asomorobero wemisa Jumapili. Gaigana otokonyora amaigerio igoro ye Bibilia. Gaigana otokonyora chisara chicho cha Katoliki. Alese twebire tunyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo morobiro. Ogosoma kwebanjiri amatera aliugusaba nabo abateri korwe chikwaya ao abo bagokorentera amatera atana amatingu yemisa. Wate tarikina inche mokokoti chose vukela Jumapili chise 10:30 mpaka ensa ya moya maragoba tomocha. Twari tariki kere Jumapili eliubwegokia imeya Ndizi TV. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Wakire bya umwancho muri weta sene Ndizi TV ne ikinyi togotema ngambi yamono aseto umeranira sembeo imeyo morobiro Ensakia itukori ajuma ya Monday ne chitariki emerongevere neseto omotenyo ikomi omwaka bwechirubibere na emerongevere na isato takumate ngambi yamono ase ogotwanchira to ikire itukori ya rero goseto umeranira nainde asembeo maiga ye weekend yaringe ntambe kegema weekend yaringeri itukori togo chengera mashuja abanyankongo tugachengera ko rujumaiga tugacha tukabwatanie sabato tugacha igoro Jumapili weekend yenge ntambike kimanya saa twanchina nde tuumiranire asembe ngo bubori ngabwakire bya anda onse asotorigereti korwa bono twachakira muri Ensakia mambi ya rero chinsando chini komine ibere chabono mambya asitogo chusanga mangana mange aribo ntwakwariga ire osari abire ka korekana ase weekend yega na nene nari arabeka kona kagana ritukoria rero nandake ari amambi na mutugura nyale nyachutia iko mwancho morigeri weta sendikele tikote ngambi ya kagima biya mona soko bana into baka wekira tukoria ngo tenga karibu kegima to twatira na moto gende aseri bwa erimo nto basagotiga onde bwensimaiga kunya sato ancheire tigatosukani moto ekyageranga bono ne chinga kechiga na chinya sato ire ebiro ebiga tali bya mambi tote banga mambi to acho semani yaya litukone ria rero to gosemani na goteberania asenchira endonge totenganya ngambi yamono aso to ikiga bwakire buya konye bwakire to mese tenga kibwa kirire ko rwabu na kiri tukoriao okwari chakire ne kibangete ike yo metere Jumatatu ali abantu abange bakoliki ko tenga nali bago chaka eiki yabo eiki goro ya chaka Jumapili kirenda abantu abange tukoriya rero nali bakoliki ko beka go semero berigete ebere tatirigo bago chokora se eiki yega akirirende nobo tenga ne bya bangete ase emambi ya rero ngakimbi to kyo bangete ochokora eiki yega bwakira sore ose bado goraire bono konya bwakira sore bokana go so ase omoro Ensakia wetira ase esimi go se namba yesimira ase screen yao nabo igo nabo gotonyora sensemo yo mtandao otenga kibwakire kurwa sore na kwigwete na kinya saa wanchirangani paka wekira semambi ya rero tutenganga yoberete nabo igo ngaki abami nomba bogete obature ko nyambara buka tema kubatura etunyale go chaka ase obwamo asensemo ya Facebook tonyora Ndizi TV News digital nabo igo asensemo ya YouTube otonyora Ndizi TV News
aboigo nabo todikire SMS yao ase namba ira ase screen ko tinga karibu kigima karibu mono Ensakia mbuya mona asinya saga twancheire karibu nandi karibu skabikigima rituko ni ya Jumatatu jidarikine meron kebere naisoto motienyi no yikomi mwaka bijirubene meron kebere naisoto kadroje no motienyo ende kominyo kamono ekie korenga buna omwaka na roisire wekumba nejinga jito kwariga ni bena somoro bari obwensa kiritukeria Jumatatu to kwana mange hanekaro kwarure somotimoko orengo motambe abungoro masuchade Jumamos Jumapili anatoikire somoro bari obwensa kya bonoma makikwa bokiro manchumoreria na kiekerenge jito kumayanga kikwa bokira na kikwa soire imeyomoro bari asemambi yaboniga amashabiki aito andonse asemwabeta ngoirali bagiria bene kubharigani kyande kumna kwathena bono soa imeyomoroberio tujake na inu ewiki engia kabisa ne wiki yo mwelio yo motienyi oikomi igoro jebuna omotienyi oikomi na limo nole ange kabisa gosoa ige erengete buna toisire kukumba omwaka oyoiga ine wikira nikelikuwa anatigo ikirani omwaka oyoiga bana turaikirani metienyi bere yetigarede no ikirani enya gukore tume na ndikora nyonde no nebitoki na bogonyorana waikiranirie asinjira yabena banyoro mwako yo kwatete kwagacha kwatete kugoregari kwatete kunyoma ose kunyoma ine no ikiranie ebyonsi na gwatheri chibu na lega kyole roberi ase mwako yekardo chigokura twakware ni kyandike komichosho uta nere buna botambo reproduce tukwene kuna maliogine chibicha gocheire asinjira yabena kurwa sensemirende ye studio otwakware ni kyandike komi otutenga kyoto bwathi kyoto geredi na ninga yore asemambi yabone buna botambo madeli tukira Jumatatu gikoragense yemo nenusu yabone mambe ne tuka twakora mangana ali asiasa Lituko liale rongo manyana na tole na como speaker somo konyi bomo speaker somo konyi bomo nogari bwebunga ye county ya Kisii boigo nerole omuri kyumonene bwe kyamakeri kya United Progressive Alliance UBA ekeroba awikase studio boigo nere alo MC bwe ward ya Masie West yigo toka asibunge yabo basingo karase studio semambi yaboniga atokwanda mangana ye kiema kya UBA sorongura usina sinsitu ya Kenya boturina merebriki ba begire bune county ere buno monogari bwe kabwe speaker osoma konyi monogari bwe county ya Kisii boigo tujigurire ward ya Masie West ngakya begire merobelio kokonya bali ba mwete emiremo ambali bagete chikura asenseme yo mashabiki eta onspias mwabeta ngobarigani kyandike ko maso imeyo moroberio wensa kiritiko ya Jumatatu abantu kurwachi nsemo chidicha Nyamira totebya ngonga kimwabukire enga kimoto bwatite ege kikeiga abantu kuruchi nseme cha Tombe South Mogirango naboigo raganga nga kimogendrete na kinya satu anchina nanto iranire ege gasembeo totengo nga kikwabukire tutura abami ntoboigo nto batiga magega wetira se namba ase screen yao ase TV yao totumire SMS tunyale ko ba kutobokanye kegima naboigo wetira sense media Facebook asawotanya buna Ndizi TV News Digital naboigo asense media ya YouTube agosawotanya buna Ndizi TV News etunyale go sanga sobwamo ene kyogo torikira gosina kyogo tonyora tobekire SMS ya use comment yao edina tunyale kunyo bwatuka asembe toturane twensi tunyale go chaka asenchire erengia naboigo mwancho morigeria Eikimna yaringe ntambe unatwache ingerete mbali andake basiriri na abasiriri na abamwabo mbali bale ne na chingo magose bayigwete bo bakeiga tokwatenga twala kugwena kwabango na bali bwayigo obasiri abamwabo tukotenga engora yaitu kurwasega igandizi tokwatenga einere engora tokuba tiganya saba obolemu nabo igo bali bagendete go chengera emeyega ao tokwatenga nyasaye abasise nanda abaraya seri tuko liarero go mwancho murigeto basako gosa gosto basako suka ekiagera Ensakia omorobedio okoroseri ali tukuri aho naboigo okwane kinga kwanyoriro bosemi boisaine obumanyi boisaine naboigo no kwego kya nkore ororo asokunya kwaegwa ga burudani kidogo akago changa mushago sekako ruseno ne birukunyo kwa bwatase omobere ngo mwancho murigereria anaso soturigire tutumere SMS yawe tumenga twabukire nabo igo twasoire ase omorobiro obwensakia ekyagera bono etukwari galibene kyagere twarure ase weekend bono tugochaka ase Kenya tugokwari gani kigima tokotenga bono nandi twachakire kibago twachakire iki ekyagera nsakia nere omorobiro motangani ase ya rero bono tugochaka borongi gatokotenga karibu skigima yenero Ndizi TV nando bwansu bwo mugusi igo tobwene
kusuka andonsi abantu bali bakorubiboncha ari mate tomango SMS motenga kimu abangite amete abantu mbanchite kwebanga sana kura sense meri ya matari abantu bariana tebangu ngakimwe bangite ko ruchinse mochiria abantu bakoru kwende mate yabe nakimwe bangire so sauti mugirango kurunyamarambe nakimwe mwe bangi usine kimubogete mambi yarera eke ina kinya satu anche nikimerobere kyobwate igo mwancho murigeria inesemo bontu kwarigania nabayigonto chikote inga nari yatikire mogosina ryagendrete ase account ya Kisii ntoroche aboro kigwambaga kuhariganirwa nabayiga masaba gokorwa ase cy'isukuru etiko babeka asama okanyasai kwene kinga bachire okora amatemabo buya gusenga kiba cyo ikaransira amatemabo bashigotwara oboremu obuya kima nabayigo kisemi koruwegoro nyasaye nero kuba ananda boyigo abarayigo mwanchu murigirando sasore ino romo rw'Ensakia na igiga Ndizi TV obwansu obumo Gusii asebono to kumanya ayatikire ayabeteka watika na yago chiwatika gusa yara asemese ito na mange bnankubatenga otanyale okora otanyale gusuka kogusuka waetero agwanda sasore ngotenga karibu tugenderere ase Ensakia togosemani na boigo totebani ayare aramange boigo nambe ira skini igora buya 0792192834 na tutumera uchumbe ase mambi yaboniga egaroika sensemo ya Facebook, you like, you comment and then you share oika sensemo ya YouTube boigo na bogoto chat yalia zenara leo chat otume uchumbe ya nyingi toyenyore ase mambi yaboniga ngote buna mariogi taito talibia igo toenda sensemo mutumoko tukirudi tutaendelea mbele. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Ndizi TV obwansu bw'omugusii nigo bono yakire nikirundekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bw'Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubulio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. Is about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am your friend, Prophet Molo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall, every Tuesday
take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawi na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Nechiga kishindo umwancho muri wetaseni Ndizi TV kukote ngambi ya manasa kugendera ko banaintwe na bakuru twada somo tumukomoke karibu kigima sebali bago beka TV yabo go sebako beka on baba treke batreke kirenga on Gona ngotenga karibu inomero Ensakia nechinsa chabona mambi ya chinsa che 12 oche chiga sene usuka chikire ikona 13 otenga karibu kigima ose ngo kwali asenjira ya bene ase chinko byamo ne shangwe na nderemo ngotenga karibu ochake omero Ensakia ase mambi ya rero nya sawo twancheire otoire abo moyo tigato sange amange namna batebya bwatanganya na manga gerete gokolekana turochenga emero aonegene tekubekwa Asenseti ya Kenya asebo igo county ya Kisii and Nyamira emiro bine menge ndochenga ensemedi obo chenu nega aseni go sidwa kegima ndochenga no nyeri tukolia mashuja iri ya ngabu ijuma eterenge kinene kyalinga igoro yobo chenu osinga kitogo sira obo chenu toga mora iwe saga chakia omoro birori universal health coverage ase okochikolikira oba chenu ase abantu bonse igomancho muligira to basago suka to sikugendare ayine gatiari to kwaligana ase mambiarera amange kima ase bono igatoka karibu kima to so asomoro bire to chake ase riboa erimo Wiyosano mwanchu muri bona karto endete asomoro bire to odina genda utotomera uchumbe yao ototebinga kyo endete kupunga kikwa bokire na kyo endete kuroberi tskuli yao tumedina litukula rero daraja mbiri bali bakwenda se chiro se mambi yabonia kardi moikiroro na bali bakwaro bonjeri botame ko debuna Gusii ne getingije kengaini kyargo bundi kyaga chimbara ke otu oso amwae nimedina kwabo kire bono wachagiro kora emirimo yao asinjira yabene igetome ekyagara no nyujumi gegenda de gokonga boikabwetume ekyara to tigara maiga to goja kuganyora gerukira chingaki to ndonya konteva na serikali saidia bono wika aebuno monto wikabwetume indumare kogosoka na botame ko teina intwe mominjori mintonga na moseraibu igo chieba chipange ene na nyaro kwiroberi go chasa matukaro sigo so aime yo moroberio to chaka mwana tukora mona na otena ke kuragense ya monenu su ya bona mambia mogeni tukara studio kara tukabwa the deputy speaker ya county ya Kisii anenero secretary general bwekyama kya UBA ki United Progressive Alliance to kwanda mange na ndigaro MC we ward ya Masike West ojitaito Johnson ne chae atafika ndani ya nyumba ke kuragense ya monenu sende to kwana mange hayege siasa ngakibaro bertigoro ye kyamekyo na mange asemambi ya aboni ene Ndizi TV Gusii namba 0792192834 na inapoto tumera uchumbe ya simambi ya boniga asinsemba ya Facebook tonyore Ndizi TV News Digital halia you like you comment and then you share nsema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News okonyora platform ijonsi yo watonyore watu bwati karosa ko nyumba mwao togosoka na TV yao na kiyo bidwa tena bono ogoswa sensemo yemitandao ama shabiki yetu onsi biti mwapana kosa team following tin chimni ya maji na team diaspora muko wapi ngakimwa bogire diaspora muko rawana Kennedy Kisembani medano bono umetuma SMS yako kirisi ya rogo kwa wapi kurensema yaraganga kemso motangi petikori jinsa majiriji ya kiamwasi jalisi kuru jalisi mnali kuruwa sesemeli ya kikwetu hoteli ya bunsuneka
Kefa Koru kurugesima simena tutu kurwa sisema ya Nyamakoroto ntubwate Lydia Nyaboke ntubwate Abigail Nyosi kurwa sisema ya Hema Chitago wasiri mkuu Victor Mondo nimedena mwasoiri memoroverio Fancy Kelly Keystone Jarin na Kisii Aroko konyana mukwande Vincent Maina Elizabeth Nyaboke nimedena mwasoiri memoroverio gatia abandi abange bali bono mwasoire asemambi yabone yo besha tingo kweba ikerora tenga ki aendari ko gutambwa igo nimbade K Mandere News Mandere K News naye wasoire meyomoroberio inabungati ya mashabiki yali mwasoire meyomoroberio asemambi ya abone omwenga password na mwasoire meyomoroberio itoko bagirana mbemano ekro mwachorire Ndizi TV ne rogwansumusi asemambi ya boniga toroseri tukureno tobadebina narali ara korekana rero narali korekana angyo asemiroberio yaito yense yaito ya Kenya ekano ni uchumi egende ko bonsi bali bakorwa asensema ya ba central nyomeke ali serverbubu na abakwandi kromukurawa n'umunyakero ino Kefa Momanyi amo nabaraibande ngaide mwasoire meyomorobe SMS nimete banongo jere biyamone kromana tutobwati ababasi baito abanchali baito abagetutu baito abagirango mwensi asumwabeta na bali bakurwa sensema ya borabu metera ngosubu mortani emore mwensi lakini abagirango abanchali abagetutu nababasi nabamachoge ngaimore bona so imeyomorobe onoro morobe kubatambwa mwensi andonsi asimoberede asimambi yaboniga ne mambingi ya omwancho moigeriane na sabantu bali bakorwa ase ewodi eri ya Masige East kera moigwete nga omo MCA ino ngo ikare ase studio lero otemango goito ikange ometina omokolia motebe nga ya yegento ngira kwana anyore nga gita kelma minchana ino igo mwancho moligera wense meri ya Masige ase kwende sub county eri ya Nyamache tomanga SMS totenga twasoire imebono tukanyirete omorayo ito atoerese abira atatu igo mwancho moligereria ndose asotorigirete ndere Ndizi TV obwansu obwo Gusii na nanga twagotenga tokukubangereta amaya ndose nga county ya Kisii ne gendrete ko bekemerobe au ntwarucenga abagaka bagotu umbachengiritu onde bwensu o ikire myaka eri emerongo kyanda ron kyanda go iki Brighton tari gento kire raisi negasianga umusa kabisa narucenga aba MCA usabarai uruchi wodi ambabete bawocengira emyaka eyu na anene go sangana barabu edite ko semani umete abantu bali bayikire emyaka eyu mbabwato bosemi obonge sana anene tariko bodare MCA bonsko lakini mo MCA bwe wodi yebe no sti walika roroje munambuya arora abanyangongo bali abagaka banene bali bakuri abagaka nabantu bali balire byage asense meyo ya ibeno lakini abaroje jinsemo awa lakini mo sangero ne okorekana to ase wodi yebeno yegoroge kyo mugambi sti walika ndata koroberia na kubeke meroberio anegosira abagotu enenjira ya moyo gochingana nambuyale tetenga kiya mascha period yeyo nyorina umutinyo etarikie yemo nali abagotu elda bagochengerwa korende bano Steve agasuki yake bagachengerwa manyangongo sikena baruna abanyangongo uikie miaka 90 gochigoro tariraizi negasie nkongu sana entumetu sentonye ikira kine dende ne lina abakaka kebrande rubia na mangana aribia murobirikana netwe na mei kwamboka simba ali asensema yibeno ikwere kubwanja nigochia se abagotu ate chingo tona jojo gachirendwe gitare ndiri na mangana makonsano nje kana tareta se wodi ya Masige West ira tokare to mugeni na nyor to mongino raira alia osiretio bogima bwa area tandiri achirake nigasi te kabwate miaka 120 kana tari kana nyagutare wodi yo mongino nigasetie kabwate 120 years agateba karuma shardina injegingo kwa mokura moderasini lakini morera mono adeana embonga abange to mojoye kabisa ngagoki usana ekana rugonya utara na rugonya ukara check yari asensema ya Masige West ekarto ghost mo MC wenseme ya Masige West asemara ko baya bone igone gente egento ki ani kyo mogoko kakime keto koranga anonya na barayi baito barorire nga amaina abagotu abaiga ase binyoro usabanyangonga abaiga antigato baikange na baigoto basire negento kyange kyo mogoko kikima abantu bakagoka no mbara bagateba amaina ntwanya korore kiga
twaroche abagendi bali getwa sensemeyo nabayigetange nakarobo semi gochasa abantu ababa ke gose ebigori ebike bayikanga abantu ababagotu nali baraba ekisemiro bongaine inakibabete bawika ase emyaka yabo igo mwancho moligereria ne mambingi atogotenga ki toikanange ntwa se ntwe ekageranga abagotu abayiga batekiriange nabamwabo obokendu no bonge bora baite nembe oteringi yase abantu abagotu igo nere buya tobayikange amaine none ebeseye eserikali gochi yabwatuka einganere yabagotu abantu mbali sikuga bagocha bawunere yabantu aba umuntu omongaina omura kabesa kalinkarore ngakiende omoga komogotu sana oesugumiro ikirase ebengeri asibakubekirwe beseri oba irwe beseri kumbe vijana mbire gose abasaye mbali babwate enkolembe bakabwate amoga koria bakawene kingoyo naye gwebesa bakamura kabesa kali egento kenge kyoboro mugakori akerera ndabe amaliga ali mugakori itera osengane byakwana ne kochengayo osire kwagache tego kwagache aseki niga erago tagore kyagaranga abuna tukorukale koruchi sokoro chito buna bago tenga ki sikaba gakabayiga na bara kwane kende onyole kyakubwatiri entire taringiya igonere byato bayikange nandi to balinde ase enchira engikirano igo mwancho moligereria tutumira SMS yawe trasi nambira ase screen yao nabo igo wetira asense medi yo mutandao ase otonyabuna Ndizi TV News digital yo Facebook nabo igo YouTube wasonyabuna Ndizi TV News abantu bali bakorwa chinsemo chiri chana kuru umwane baba inkoro chikima narolira SMS yango tenga karibu imeyo moroberia obwensakia ase emambi yabono babo beti babo kemi motangi karibu kegima ase Ensakia ndo chechi nsabona chechi gawa kirisarogo karibu kegima karibu toso ase obwamo togendrali ebo igoto SMS ya elunyala gotura bali bando maitenga banje tiko kwerindo likoboka batulengo basoya somorobiri tuchake asensere ereye moboigo tosemani ase egekekiga kiabwango omete toganya nkyoto nyola nkyondo kanyerochi litukone lyalero kukwaro lero litema wikirania bira atatu iga nalio togenda tanatenga ki tinkole ti ekinale gokora igonya sa utwanjire ngambu yamono tigato chake Ensakia asenchirere endonge na karibu kigima togenderari na tosugume egurudumu Ensakia ase obwamo na se omorembe nyasa twanchire litukori alero bisane ka turasi semeri yabagotu agara na sonoro gusti yabagotu ngotakabare ko ngentwa na barogi abantu bakagirona na barogi igo yale ko babuyana tosika bagotu abuna stiwarika bakwane dana ntokagira na usaba karo montago dire na bono obeire bobe ose ogechi usino morogi yale ya tetokore kiti tigato torenda abana abagotu abamete karo montago nyakokina nigago babuno mwana abone karo bagotu bogonya goja ababuno mwana obamba bono mete kyonyana abandi bagisange okunyama mutago na mogisange ya bantu bakorecheche na abagaka baligose nginakoro na sokoro ya igobona batagato ba embrace ntaye murende nana liora arendwe ugya matuko areboshika tora sense meyo yabagaka mbarende tukabisa nande kero kubarenda neserekane banyurede ayunaro agenderete bya ase ensito ya Kenya manjume tutaka enda sense media check torambare baso ire ime yomoroberio ase mambi yaboniga kado turigere na babere batato bare baso ire asomoroberi asimambi yabari Dorcas yakuchikwenda sense mu mutandao arone nambara bari basoire asomoroberi bari batumiri SMS yabo gwetera sense mo ya Facebook gwetera sense mo ya YouTube alia na bari batumiri gwetera senamba ya 0792192834 asimambi yaboniga Tukuna sesemo ya Facebook asesemeri ya check ndo chenga Kennedy Gisemba ote wakire Joshua Brighton na Dorcas watching this Monday morning extended my regards to Ensakia fans. Asante sana Kennedy Gisemba o monyakire ukoro asesemeri ya diaspora. Joseph Momwega password out watching you live from Thika. Asante sana Joseph Motureti Orule Jared out watching live Korwa Nyachichi Secondary School. Asante sana Motureti. Teresa Kemunto out good morning Brighton and the Dorcas tune in following live from Muranga. Asante sana Teresa Kemunto. Edwin Mwenga out Korwa Kajiando present watching live Brighton na Kemuma. Asante sana. Albert Kirera out watching live from Igonga Bomaliba. Asante sana Kirera. Yobesha out watching the show live. Nanda utenga tuned in yobesha following you live nikiwa Nyango. So asante sana Waziri Mkuu awata good morning brother Brighton Madam Dorcas
happy new week, or people watching live from Doha, Qatar. Amaiga goche ase omwanchione sweetheart wife Edina Nyaboke Mukaya Korwa Kyogoro market. Asante kegima mwancho murigere ndo kutume SMS yao. Wose ase uchumbi ya sensemo ya Facebook etonyale kwenye bwato ka asembeo to sensemo ya Brighton tole SMS. Good morning, Brighton, Dorcas and Joshua. Happy New Week. Today is only we have before tomorrow. Yesterday is gone and tomorrow is not promising. Live in the moment. Thank God for His love and the mercy and the care yielded to His reading. Receive His praisings, embrace His enjoy. May I wish my parents, Wakiwa, Rihanna Bonjari, Bogita, my children, friends, and all fans of this TV, happy new week and be blessed always. Brighton and Dorcas, be blessed for the good job you are doing. We really love you so much as a show and this TV. Biasana. Taisi amisa tena good morning, Brighton, Dorcas and Joshua. Imekorwa na Kuru City Bwakiribia. Success to students who are sitting for their exams. Ode ama organiria baya. Aborokiwa walibonsiwa jokora amatemu abo akepsea. Maitu mwako ntubwata amatemu. Arakata ntubwata kepsea yere grade 6. Tuwara grade standard 8. Iyo jokora 8 for 4. Manyena 8 for 4. Enquiry go jekaro 8 for jokara matemu abo candidates boy gontu bwate KCSE yine class kidgi kumna kabere kara bor kiwa bandete kweroberia kabisa litukero ande na renga semeria nyabisase primary school yo process nyabisase kara bana bar ko bekerwa bar ko bekwa somo nene ende bachiko kora amatemu igori tukero mono na spend tia sense ya masige west elinde komanyana omo MC kago jagaiga igia go debna kolete genda idia jato debina na koreta tara kore much of my time na spend the Masigi West ngeta na sana ngarora na kibono kagoja niko na lile nitakalomuliza asemambi yabona ali particular uli hiyo yako ilisomwa Jose Chip JBK out na Bwakira from Doha from Qatar out na have a present week wasiri mkuu. Good morning Brighton, Prata Brighton and Madam Dorcas, happy new week. Or people watching live from Doha Qatar. Ade bano ali me yumroberio ejinji dinale chaso mwa asemambi yabano mwa chumbe ngenda utoma uchumbe yao gen ngisembe yao njaso mwa konde aina yo mnyakero wito kwa asenze media diaspora to wakambia mano karona ayo andada utobwatia ntubete ne mere mune menge na bora nyare bona abumete mkati kati yabo tukora kini mono inabidi unaamka na unaweka Ndizi TV asemambi yabonika na bora tutobwatia utara to SMS yabo Doko ba kirambia mono yobe shapesha ambia mono mwensi permane tutobwatia Jackson Makori siniri medena no ole me yomoroberio kurwa sense meri yage sima mole no mojo goroshera keronya ni medena mole me yomoroberio ni medena simu ni atuti utatuma SMS yako keva kor kurgesima ngotomole SMS yao ningijiga nedia ase mambia ba ni medena wanye Bishop Charles Saboke no ale me yomoroberio Ensakia bono mambia banu bwensi mo tobwati batoko nyona iskari mo dina ko tobwati mole toko ba kirambia mone kyara mo Ensakia ime Ndizi TV ne robo nsumbusi litukeria Jumatatu imambia ngenya sae atuanjiri sisi atuna jochote keturamwe kole nero anjiro ko toeke bunguo ya oxygen ne mambinge ena bora nyore nkwabo ka koigwete bobe ebru kunyono bwate gose omoiri osirire gose bintombire bya bitarakobera bya lakini yaya mutigere nyasae erenero obwate lichibu nande nere obwate ogosemeri kwawe ikore asa ainge ndokora you trust, yes you want to trust in God ere ogwikiraniye ibintu byonse bare baga ndiko ikari tukurarero korende ba sirio bogima bwabo ekyara ayitware ngomu yakubwa abakure korende nyasaye agwancheire kwaroreri tukeriga asemambi yaboniga Nesega twanchiro mwancho murigereria nabo erebya twasanga so bwamo dochenga Rebecca Bochero ina tenga good morning Ensakia desk Brighton Dorcas and Joshua litukorigia a weekend ya God is great. Wish you all mashabiki abairi abasani na ababisa bila kuwasahau pia nyie na bagane ide mambingia my happy Caleb Korwa Qatar Joshua and the Faith abana bana wishing all student success mwensi litukori kanyeku asante kikima abo igona itukori kanyeku Rebecca Bochero oino na wigongo mo tanga anga itindarora nero moswati Rebe Bochere Mary Bochere tinda mora ase mambie yabono ngotinga soima somoro bile tunya gochaka ase obama osotonya ko gandra ase nchirere engia wigo mwancho morigeria
Ntorocenga aborokiwa mbaganate kwariganirwa kibirengarari kobe kwa sama sabo aya ninki gwakorire guse ase okwarigani aborokiwa ntwarora iki yaete guse chiki guse ne amatuka maega igaitire ntwaranga abantu mbale bakabagocherera omworokiwa yo mobwe kirasi geikomi na kabere bakanyora baka makorera buya igento kyalenge kyobosuku nabo kinge kyogo kumya mono cinga kichiri abantu abange bagasene kobeka aborokiwa abayiga asa amasabo nabo yoko basukyago kimotu kibirengera gose ko bateme kubayara minaki amatema yagati gatonya kwa igani ganyasaye naro natubwatisi ayebu no montonde wate amagani amabe kwanyara kwenda maega gose kwaita maega okyagera aborokiwa bamba atumu gose nonye duka mbaenda no bago nonye ne sukali bakubokira mambi aya kwabata kwabanga n'abasani bawo guse neke kundi kirimo bwate kyama ona amabe mwenda mwachiko ko bwata abana babanyaruka guse mwabatanga egente kebesana egento gikolenta amangana yo gokumya negento tobutwante ko gikeria anene sana iga asachinga kechi chabone iga abantu nabo ni babante babe kubyara nande bono batwerese ninkige kogera ninkige kogera bako chaenda abana abayiga abake gose abana baba no tali yo kala matemo abana ona abake nkoratore ase bono bakubwatwa bakolerwe ibintu bitari ebiya ebintu bitari byokogokya igo mwancho murigira negento kyo kumisana ekira abantu bonse asense ya Kenya bamaitenga matemu ngo cyari kokoru nabona abana bari kirasi 12 nigo tobante ko baikanga nakobo moyo ekyagera amatemu ngo cyari nembeo yaye embeo igucha yausa anda ko mwana onyegaliwo negenta asomete bweba cinga kechito ko mwari berera elindanya ale kwinyora anene tumusabirana lakini tutiye ko bacanda abantu mbale batari ko banone chika kicho gosoma no maitebo abantu mbali batanyale ko bano chika kicho gosoma kyagera omwana oyo osanda kamenyete mwawo orure esukuru ochira likabwante okora nonya aligera linki abere kagosoma ayikwa makumotwe kachindo ngo chirocho kumategenda roche yanda kora asibye ebintu kigera amnyo kichimoli kurwali gendo rano ya chimboli yani ebintu bunebi nkolenta bire yani nonya eburwe kibirengera lya saba abana lakini eri batakwane batate yo mwebuli gosemo omwama tori barenga ki yaya gaki nimbonete gosoma ayoko nyaro mwana oyo soide kusuka gochinse asesemeri ya masomo ntoruchinga abalokiwa bachira ase chinka abana bachirinka bono ngo chigose ikeye ngo embagendete gochaka abantu mbale babwate amagani amabe okobo mwana yarinka gaiga tali gutana uniform omete gose yanga jiche sukuru omanya ono mwana lakini kwanyoranga abantu bebwatiranye n'abana abo anake ba nonyina malita genkyo achase abana abanyaruka bakwira na chisukuru onyoranga babwate ebirengere ngekibako cyako bogima abande okonyoranga ebirengere bya masomo byasirire chinga kechi bare ase chiruse chintambe unabona emetenyi nebe barachikobera ase chinka ama abana banga abanyaruka ngo kibale birana na malita genkyo abande na marwiri abande batari kunyara no kwira ne sukuru eseki obosoku ninkiaye gwakorire rikorenda omwana oyo okirase kinyoro omwana orase kinyoro nemwe obwekinyoro tiyango teteme kubika maiso asichinsemo chonse toro monto monene ogosari abana bake ayokire ngati mwana otari oyogo yaya tigatenga toteme kubaikanye etonyale gukwanira gose tukubakwanira abana abayiga igo mwancho murigere litema go ikange na kubasemya abana abayiga eketo abarorire tikato baesiko yabo to batebye to amanganari ako bagacha to batebye amanganari ago chikunya ko bayibirengera anyale kubasari nonya nobogima bwabo bwago chimotu go mwancho murigere asaso turigereti tutobere SMS yao wetira sinambira se screen etunyale gusanga ase obwamo nabo igo goso SMS ya Facebook asoto yamuna Ndizi TV News Digital so onyago to comment yao nabogo share alinda basani bao nabairi bamanyenga Ensakia negenderete wose ya shakire nabo igasense meri ya YouTube abantu bali woche mwante nga ko chisa chiri cha US ngo chimwa mwatubwati koruna kuru Nairobi
so ensemo ya YouTube nyama kubeke comment yao kwa ngambia mono ko ase akoba ime ya Ndizi TV na bo wansu obwo Gusii pia sana enda tutumira SMS ya umajumuri ya simambi ya boni otenga kiwenda tutubwatia ekero toto kwenda sensemirinde ye studio somo tukumaka tokwirana ne tokwirana sensemiri magaseti ya simambi ya boniga tumayana legende de komorekerwa ase chinsemi cha magaseti ya simambi ya boni toska na Ndizi TV bansu bo Gusii Ndizi TV obwansu bwo Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberelenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime enyagitari ya Walfit Health Center iye gutoka imbejumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire. Tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwa tobokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito karo montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukurwa conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati
chebinke biria ora chikwe manyea na gukwanera asumurobilio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Jumatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobolema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira ry'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gia NTSA bwoyo nkwegirule asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School Ndizi TV ubwansu bw'umugusi mono kekema mwancho mole wetaseni kya Ndizi TV asogochora Ndizi TV koba obwansu bwabo mugusia semambi yaboniga asokondera kobwatia omurobiri obwensakia oyo ukoro seriali tukoriao nabo igo okonekinga kwanyorire obosemya aboisaine no bomanye boisaino nabo igo oibrudani erengi ya kegema mwancho moligeria na taumanya bwatanganinga etukonyuma tutaenda asomotimo koma kenga etukoirana nigo togo chigoso asensemo ya magazeti etunya kuligeria nalali amorikira sa magazeti asechi ngongo chonsinye echensi ya Kenya amone chinse chonsi chitwetana ine mwancho moligeria ngotenga karibu kegema tosa sensemo ya magazeti etoimanye asenchera engekiranu unabotambe ngochi natwara egazeti ya Daily Nation Mwanju mwananje muna botamina ngubate ngutware gazeti ya testana kwa tutara ikasense meini ndoje nambara baina tutumaji ujumbe jaba semambi yaboniga ndoje Blavin Mochengo adena kuraka Jado County lim na Woj Dorcas ndiki my classmate ongela kwa kazi nzuri unaifanyia with your cost I'm super proud of you Savio Blavin Mochengo nwali miumroberi makindu getuma adena kuraka Kisumu niko ndani ya show Edwin Mumenga na kuruka Jado the annual meyo moroberio asemambi abana teto kwera senseme ya magazeti endo maina lenda tagwateka gusina likire asemambi yaboniga Mwancho moligeria asensemo ya nembwate ya Daily Nation Eronje na otini kombate gazeti ya The Standard. Ase page ntangani endo chenga toligeria ya molikire ase page ntangani ye gazeti ya Daily Nation ase bono lingana limwamu limolikirete ingaki obwibi bw'ekisimi bwabire bogokolekana ase ense ya Kenya nabo igonigo bono egokwana buna Abakenya abange ebanchiranire nga babire bagosira kisimi cyabo ase abayibi abanda ke bakubanyora ase Kigali abande ase chipigipigi abande chinchira goeta kere bawutana amagoro nabo igo ase emebogani gose ase echinyomba cyo kwegokya au ase bono babire bakoiberwa kisimi cyabo nabande nonya abagokorerwa goitwa kuri kisimi cyoni go bono cyabire cyikolekana koirwa ase chinse cheisiko chinse chitwetenene
elio kwenda kondigwa ase chinsecho inali lingana limwamo limolekeira ase gazeti ya Daily Nation ase page ntangani ase bono ndochenga ebicha ayesimi osomonto gutumeke esimi nabe ebe kirororo nabo igo nigo babegete ebintu bibyabeire bigokolekana anigo bona abatuki ose ase kyombekere gya DCI kyachire bono emotwe gochaka kokora obotuki bwa bene ase chisimi chabe chigosira ase bono babwatirane no nyana abasigali bali ba Interpol gose abanyanyimbo bali bakora obotuki bayigoro erikwenda kinganga kichisimi chabeire echiko ibwa ayona tanga every 10 minutes gose kira maiga ye chita ikaikomi omonto ngosiriare esimi yaye igo negento bono kyabeire gose kya kandi koba omochanda omonena ase ense ya ikomi ya usense ya Kenya omwanchu murigereria nabo igo nindoche ase page jo omorai wense William Ruto ogotenga bono elinino nigo yaro kanire gochiago keana gose nebeira etali gochigotuna yabeire yabeteke gokagerwa abwe atangani nabantu oberire gose abamanyi berire nabo igase page jo ntangani ntoroche ne molikirete onere omora amokonyi bo morai wense digadigashawa asagotabana korwase ensemo yaye amono morai ogwense ya Kenya nigo bono bagotenga chisiasa gose chinga kichikura ncha etete ne chinga kibono babente ko bwat kocha amon ko bwatrana eliko na kinga amagenderero abeire kago korekana asebona terenga bono chikura nchirenta obubisa egati yabantu nche basakorenta obubisa egati yabantu bande igo mo inore omokonyi ebo morai bwense otenga bono chikura ncha etete tigabono tochamo nabo igo tokore egasi ase obwamo ase lyogosukia Kenya motwe abayiga tenga bono chishiasi go chirengaine chishiasi igo chirengaine ondete yobwate nyinge ondete yo obwate chinke ndo chinga inara morikeire ase page yentangana nabo igo ntrucho mo kagero morandi oyo baigoro mokagerwa makwedi abetaka okarekana aserinani iria shakahola nene Paul Mackenzie nigo bona abatenga ni abetaka koba inspired kagose wednomo kagose getwana abantu kurwa chinse chaisiko Australian abana babwate chikanisa echo chibono chairete nonere gotwara ase gose kwenda enchereyo nakobwatia enchereyo itabwanereti gomwanchu muri ine ali asenchira nagose nakonyatabira asenchira yo konyachuta lakini konyara chinsa gosande ime inkomanye asenchira engekerano ekarongo gwera wikasi gaseti adesta na limambia boni gomwanchu boni muregede na bona ba Kenya nande wegechiko bedere goziwo mochibyo motindi anekero nonye universal healthcare ya jaidu no murai bwense kolengana ne gaseti adisanali yawadena bona oikechiko bedena ba Kenya kuna jo chibes jinde jiraji gosira omoroberio bwobo jenu asense ya Kenya igo bona nande wikecho kobederi ojigo sibo mochibyo motindi sana kolengana ne gaseti ya destanali usiko so musiko nyore gaseti na bokorana NHIF udengo abantu ojugwakana kolengana ne birengo byabo byemesare libakori asense ya Kenya boigonto bwade housing levy yo kiromo Kenya akuna kolengana ngakia konyora engeri yaye yakira omotienyi ibono muri weseti na murigedena bono extra cost gosijiba zitakire kwenda se universal health wekarani chikorwa semebugo yaba Kenya gobana wikochiko kobede nande osibe omochibi boigasika seti ya standard ingana dindiri morgere ndini bono esegigati ya Israel na Hamas nigo yachire wikasense moye mitandao asantu bakakurudera na chinsa chintindi asense meyo ye mitandao boigasika seti ine morgere na ki imborro kyobo sinelioteki lirerete asense meli ya mafuko ekera abantu banyara bakonganywa korwa asense meli ya Triva ekareke inge kyokia lengi ya Portland abantu bakanganyi wale abande bachire ekoti yakana na tego teneni eviction onyora mangana yo narasika city atesande kumuregana ninkiege kia irerete evyonsi okorekana sensemeli ya mafoko egotoka se county ya Machakos boigo nindo jemna esiringi nigenda tegoski kanne dola ekarondo jina na bere ikiwa na bere jugo na bere ere ikiwa 160 go sesko jubosio ekare siringi ya Kenya ekare tegosiri oboroso bwa ayundo jina ramurikeire asebeje ntangani ekaseti ya standard tukira na asepeji ntangani ya Daily Nation ndo chemoli kirete boigo oyo ose omoriki ose omwana habari
ojo beteka goitwa orenge korwa sense mo ya Pakistan obeteka goitwa omwakonyo mo oitire aiga Kenya nigo bono korengana namo manyi gose oba pathologist ateberenga akango Ashad Sharif ojo arengo moriki abeteka goitwa kango na beteka kakonye aminyo kiwa bwango gochase enyagitari ina ya morikeire ase page eyo entangani nabo igo ne morikirete naki ense wasena ki obwo gendete goichura ase enseri ya Israel ase segi chigendete kwana kiwa ase bono nga ense moya Pentagon bono baro gose obwo bwa ichoire ase ense meyo no ba anebintu gose nonya n'abantu abatema gokonya ebintu gose abantu gokonywa asensemo eyo tigatoso asense moya kabirusa ase page yakabetuligere nari amorekeire nkorigerie page yakabinigaga ndate kweresa igoro ya Kisii gose Kisii chabire chikoibwa asense cha Kenya ase bono abanyanyimbo gose abatuki abaye bagatebona keraji daika 10 emonto kwibero ale esimi asense cha Kenya naboigo abantu abande nigo bakwirirwa nonya anogo kwago se goitwa ase bano batebire buna nigo aba omosu bateyo airese tebuna abeteka kwibirwa esimi yaye maiga yo kubetu omojo korwa esibi kotibiaye na kwirwa na esimi yaye kwirwa nigo bona abasigari bakora obotukia sekerengo kerika DCI bono babwatiranire n'abasigari ku rukinse nonye n'ekisiko eriko koene kinga ngokora gose gokora barubutukina kumanya ngaki Kisii kiga chiko koirera koirwa ase kinse ekisiko kolengana bano batenga Kisii chiko rusigu egega Kenya cheire none kinse kisiko cha flash go cha chikoniwa kinse chiri chitwetana ne go mwanchu muri narari keire gosamuri keire ase page yega ya kabere ase ense moyiga ya magazeti ya Daily Nation na boigo na ndo shenga amurikeire boigo ase ense page ya gatatu naki abantu bono banyorira ase Kisii chikare ko ba kochiko ne riwora usichiko be kworora ngo mwancho murigire na manganora chiwa somera ase chirayo boikiranu asa abasikari gose abanyanyimbo bagoteba buna niga abantu babire bakwibiro Kisii wetira nonya n'abasani gose nonya kera bale ase emeyega amonto mu Kisii na koira abande bawurwa ase enchira eteringiya yekikeseki na bande abano baurwa ase okoruswa ngora chingaki bagotara ase emefuko yabo nabiga abantu bande nigo bakurwa aikero ogose babikiru nonye na mariogo ne Kisii chiga koirwa ase chinse chesiko cha flash gwa nabigo kokorerwa gose obo abantu bande koneriwa na kugora Kisii echo gomwanchu murigene gento ege gose ensemeri abasigari badisiaye bawo chigokora gose bagwatana n'abasigari bande gokora obotukina kumanya ninki koira gose na kumanya kibara kore omo chando yo togosuka motu ase page ya kane igondo che monekirete gorimo raibwense Dr. William Ruto asebona tebere na erinino nabera etachukotwa una yabeteke gutangaso abo atangane asekiria tebere na nigo bono omotenyo yo ikomi yo November goso motenyo 10 amo no ikomi na kabere ora chikoba nembura nyenge egentu kitachiko abarimi omochanda omonene otachiko ba frustrate gose otachiko nyarako okosari nibo yabo ase emegondo ekyagera balemi mbaba bakolera nene sana asikiri batenga embure yenene nigera chigosari ebimeri byabo ase emegondo yabo nabo iko nigo amora yatenga nigo nyasaye aigure amasababo ase embure ye egoseli nene yabeteke gotangaswa abwatangani asekeri abantu abangeni go banya obwete embure yu gocha gotu mwancho marira yigo toka page ya kane ase egazeti ya Daily Nation igobono kerora nyore gazeti yo no yesomere ebwikiranu gosego chime mono omanyangaki egochi gotwa ase bono ndoche barikerete gosebe bakagerete naba ase motenyo yikomi nigera chuko 27 mm abaya abantu bari bakora obumanyi mbamanyete nabo igo ekere dochinga tare 11 motenyo komi ego ya bete gotwa nga 66 mm
igo mwancho murigereria akorengana neri abantu berire mamanyete na kibakupime mbura bamanye nyinge ne nkayo siga murikira se page ya kane azigate gazeti ya Daily Nation dogo sikamotwe gazeti ya Daily Nation ase page ya gatano nige murikirete igoro ya kameri kemera ekego sime kwa asensemo ya Meru amone chinsemo chinde Mnabono bago chugotana machiko amaye ayo kerara chigwetuwa ase bunge ase bono bago tenga kera machika yo ara chigwetuwa nigo ekemeri ekyo kitali go chiko ko irukura bosoba sombi bwe kemeri ekyo botali go chiko kolekana ne chigari chigo kora boniga boli go chiko iru na pigi boli go chiko iru ne chigari chiga chi probox nabo iko ne chigari chiga chitakunekiri chibakuruka ngane chi pick up maligo chiko irera mera yugo chiko renseme yemo oshia se eyende gosekura somolemi oshia ase eyende nabo iko nigo batenga konyeri chikeriri go chugweta nige mera yubono era chiko niwa ase chinsemo gete gosera chiko kwa chinsemo gete ase ego chiko irwa ko chinse chisiko era chiko yo chinse chisiko nabo iko niga ekemeri kyo kemera kera chibono ko egwa Nonyaleta tax egose ebango kila chikoloswa shilingi 2 asekera ekiro kurasa omoremi eryo bone eyumne bango egento bono bagendrete koligeria lichikerio lirase ase chibunge ase gase ne kugambirwa nabo igo irachi koligeri wa amona kera liraente nali amangana yosi arachi igoikirana umancho morigeria nabo igo nige kolengana no Muwaziri bombole mitikari nturi igo bono ekemeri ekibo igo kirachi gosime kwa nabantu bamanyire ne serikali osabantu bakwerikia ngabarabu ngosime kabale ekemeri ekyo asekeriga nigo bono kiko chikoba ekemeri oseke bwata chinguru bona asiba uchokeruka nga green gold asibono elichikeri ligo chigweta niga yonse amonchoria yonse arachikone kiwa ase ensemeyu oye kemeri ekyo kemera nabo igo kemeri ekyo ngedi wo chikota osengedi wo chikokiwa kuburukani bona binto binde chinga kichiri ba korobo sombi wekemeri ekikuru enseme yemo cyase yende mbali go chikoburukani na binto binde andaka totebe buna amatoke gosena kiyaya nigo bago chikokeira ekemeri ekigyoka kiko iru anchira ya bene kuru enseme eyemo go cyase yende igo nkeri go chikoburukana na binto binde byonsi igo eriko kone kinga ekemeri ekyo ya gosege ikire kire elsencherere engia igo munakolengana no molika tenga nigo ke goburkana ni okira chikonyorekana kya gosekya andake kya kira ni rense aseke eke wango gosekera kya burkana ebintu binde kirabe ike konyora egentu kurga contamination gosekera chikonyora ebintu binde bitari ebija gosekira irere nonye no gosarika kiekemere kyo kiemera inara ndoche amolikire ase eje ya gatano ase engazeti ya Daily Nation yatonyora yomto Brighton atweresa ase gazeti ya Standard Biasano mwanchumani ndizi vekirano tutubwati asemambia Boni ya nindoje George Morarabwa kuma wakili anasema ya kwamba ako ndani ya nyumba ndio tutubwati asemambe ya Aboni mbona kermanda tutubwati Karankora aligeli asinia karika seti ya The Nation ye kwa nete ikoro yejisimi kwa hivyo anto arasi county ya Kisii abanyanyimbo mbana alijisimi wetane chimisato chi laptop chi tablet ye kwene kuna boibi ni oboga ndrede as bujisimi asoro nrogusi no na sinsemo awao ege kurege dini okia ruja saba hivi bali bakwangamisa abantu boy gonto jena abantu 14 mbabege tubiara kubwatikana na niko babwade jisimi ejo kadoji kubwade ngane tumanyana mbaige tigwe koti na ndinga kibanya ate bago swerwa eri mojori go twara ebintu byo boibi ekero na rana aba Kenya baburu saba gusiba bade bebere simi pade banda go ikasense media DCI abo songali orore gusino ibere simi yao na bogo nyora kero rikya tablet jisimi jijinge tablet laptop no chiralia abantu bali bandate kwangaisa abantu abo ibaramba gendete ko borro bakuganya kwagesa barabaja baira barabumetiga siabo no kwede ngori nasika seti ate standard beji akabere neli murgede na igoro yogo jinga kyojigo sibo mochibi yakarubunga bandate ko konga boigo ojigo sira amangana afya eyo murai bwenzanyara kago sioli litukuli chuma haya se county kirije katoro jengera lituko lia masuchade yona boko so omega city ye beji akabere horre iringa bono ojuko najwa iringa afya na ndingege gerengete buna bona bakenya bigabajigusiba omochibi omoritekero baojigusuka gojibosio ebeji akatatu ne murgede na kibono murai bwense Wudira serikali yae
aire libagali nene ase sekta ya afya ase sekta yobo chenu asense ya Kenya ebeji akaniri morogana oroboti ni gobona ruwasyo ribuna abantu nibo baetwe amaremo ari asense ya mafoko maminja nelijigo task force nere ya rostiwu oseka ma task force ya rostiwu koligereria igoro ya mangana mafoko igobona ya re roboti na abantu baetwe amaremo kone nigo baetwe maminja nelijigo majika utanyade gakubwatiwa nyasome ayuase beji ya kane na gatano ekaronoje aba Kenya bande baendete korera na kororombia igoro ye nyomba cyawa cya tagorwa asense meri ya mafoko karoko monta bugori roni monta sabiri kibese agajira tarakora nandi nyomba ya yamanya koyeriwa inse ekarata bwadirichiko asukugura oburemo obwasense ya mafoko tari mafoko on oka konenda asense itu ya Kenya konyororenda abantu bakurubulemba batari kubwadirichiko nekadana imeyandisi binero wansubusi tuenda asense meriri chiko turigena ngakyo wakwaya oburema ewiki eto karigeria amangana bunanga kyoko validate ngakyo dereta to did ina to rigedi tukura ya misbogo tojikwanda kurina ingakibono koromanya no burema no bwao osenga kibole katokumurikira mangana ende tuetange korwa seminto bunebi ekarogoja wa oseri wa korwa sekinga kyoburema ebeji ya gatano maneri margede na bono na kim bari bara asekinga kenseme ya Ruffington egari kigambiro kia environment code ganya de kego tenenia obwaga jwi nyomba ja 512 units asesema ya Ruffington ekaroko ne kingi kiabwate obukure korengana na just osika onkote nigobono anyare kagotebia anyare kagokwana igoro na ki emeroberi yigo tenena ekaraba Kenya bonsi batakire kurigereria igoro ya amangana yo ya amaremo kango charari go ikase beji ya kianda nigo emarigere na oyo kabaire omwempi na oyo kabaire omwempi oyo mo se nominated MP abwa matuka maiga ni Hassan Adin Osman nigo bona chiro ikase kambero ekaragosoera ekyombekeri ya Office of Registrar of Political Parties anene aso wanjira kurikie vyama bitaragirani amaganio ya yokoba ikiama igobano ikire bosio bwikambero ekarasoereire Office of Registrar of Political Parties na mbara mejigona batara bwatia ekaroba kurikie vyama ase ense ya Kemuma chumuri na ragenda takumurikirwa asikaseti ya testarali emambi yabonio Tukwirana se gazeti ya Daily Nation ya page ya gatano narimo igemurikirete omorai wense na tebabuna arachi use atawo chikwirani kumaiga na onde bwensi woikirani ya emeroberi jaye ya kokora aba Kenya magenderero una abete gako bairesera chinga kyali kurigia ekirobo ekyo boraye wense nigobono ayotemuna nigara chikwene kinga abantu bonsi nkonyora bale amagenderero ase chinsemo chonsi imeyense ekimune osebuno ko enjira yamo yowikirani ya chira chiri ariete ase chinga kyali kurigia oboraye wense nigobono atemuna tawo chikogendera ko twara gosekwe nchirende yonsi aranyare koba kagotwara engusana na embegose ebirenga arachukikane ebirenga y'abantu bali bakagerete ngata wiki gose ta wikirani irachiri cyaye ni gatengera bono ni gago chikwene kinga ngo ikirani yale chirecho ryo kwene kinga abantu banyorira amagendero nanene asensemo ya uchumi yensi ya Kenya nigateruna nigo ngusengo nagendete kokora emiroberi kwene kinga uchumi yubono yarigererigu asenchera engi yagosenchera engi kiranu igo mwancho muri ina ya murikira se gazeti indoche ya Daily Nation ase page ya gatano limo asebono omorai wense alingi kuya kwana yaiga abu ugoro chinga kia alinga se kanisa yemo ensemo eri ya Dagore South imeyomochi o Nairobi igo mwancho murikeri ainara atebenana serikali nigendete kwene kinga abantu bonsi nkonyora bale ama genderero na bigona kwanete igoro ye shilingi ya Kenya unabana chagendete gosikika ni ne dola asebono ye shilingi ya Kenya iranire inse ne dola egase ne gokina asebone kagire go komenta gokina amono na boigo igoro ye bango na boigo na moliro gose estima ejibono negative bintu akwanerete abugoro orachi kwemanya asenchera engi kiranu togosika motu ase page ya gatano na kabere
gazeti ya Daily Nation ase omokonyi bomurai wense Rigathi Gachagua bono achinchire birengera bya na watanga serikali ya Kenya kwanza nigobonera chikubwatirana amo na kwenekinga okorera bari abantu bonsi amagenderero omurai gusema konyi bomurai wense Rigathi Gachagua niga abaire gusabete abaire kako ogororekana gotwara ebirengera ebyawo bona eraniga kwenekinga abantu bari babete bakubasira ekinga kibari korigi oborayi banyorire egepande kenene gekeki eyo yense ase banyorire amagenderero kubwa bari babete bagosira achinsemo chinde bono nigate biruna ayubono aetire tari gochikogenderana nkwane echo nigo batete bakwanire omono oyomo ono murai bwense gose no mubwatani oyo murai bwense erikwane kinga abantu bonsi banyorire amagenderero nigali konya kwana chingaki ababwate egikaro amo nabanya biashara asense meri ya Nyeri chinga kibale okwanira amangana igoro ye biashara asibona tebetenga nigo bona aganeti abantu bonsi bache asobwamo erikwane kinga abantu banyorira amagenderero obonchirende yonsi etari kuri gose obwanchire libotayo abantu bonsi koruchinsa amachonsi banyorire amagenderero asona tetenga abantu batige gose batige obombochu ubwegisiasa obombare ntabo bisa akiagera chikurancha etete asaire kotenga chikura cha etire bone nenga kitukolera abantu amagenderero ayentachira no neno yegose na omorai bwense engane yabeteka goteba na bachinga kichiri atarete ensemeri ya Nyanza asa tetenga tigabono tutige amangana siasa ayerire ekire chinga kichigo tokolera abantu bonsi amagenderero nengana omukonyoye anchiranire boni gateringa asege kekeiga nigongo chukubwatirana na abantu bonsi eribono aine kinga ngokora bale egasi ase obomona boigo anena so okora abantu amagendero ase bona tenganigo ara chiko kokore gasi no bwange mono naba ababwatani ebazimio edikwene kinga ngo bwati bale amagenderera ali osengo ngoikirani bale emeroberi erio babete bakolire ira abakenya shinga kibali koligi ekero gekyo nigo boigo atemna nigo bono bakaneti onde bwensi abantu bali babwate amagani amaya ochase amagendera sense ya Kenya kobwatirana amona barabu edikwene kinga ngoikirani bale amagani yabo gochi asaba Kenya naboiga abirengera byaba Kenya koikiraniwa abo ikiranu naboiga tukirane ka ase page eri ya gatano na gatatu nige morekirete igoro yo morikyo yomo oyo beteka goitwa omwaka oyo moetire oyo lukoro kunganere Ashad Sharif korenseri ya Pakistan abaiteka goitwa aigeiga Kenya kolingana no botukine batu bakora kinga akango Ashad Sharif oyo Pakistan niga kango na konyegete konye aikiwa abwango ase enyagitari igobona tanga konye aikiwa amenyakiwa ase nyagitari akango na beteka gokonyeka gentu bono abasigari bagendete kokora obotuki goika boniga yini gabeteka ko ayana gose gabeteka koraswa chinsemo chiri cha Kajiado County chingaki alenge ase safari yae gose ase emeremo yaye eni ese peche yontumoroche Pakistani journalist oyonere Ashad Sharif na Omoriyo Javeria Sedik ase peche jubamo gose epiche yae nabo okomo yororo konye nkwamu manyete nabo koyo karkwanyore gazeti yao nabo wesomera nabo igo omumanye omorikyo olinkura sensei ya Pakistan Wezano mwanjumure karanda kumurekera yara karotanda kumurekera yara siseme magazeti ni doji na obwansumu Gusii Ndizi TV aska Zakaria korwa sinzemo chiri jia nyaumeke awde ano alimi yomoroberio asema mbiyabana awde na obwansumu Gusii Ndizi TV aska Zakaria former secretary nyaumeke educational group happy Monday na ganeire my beloved Makori Ben Sakari areba gire dizix yo jokora kepsea asiskuri ya maji mazuri primary amaya asema temu aye na omochukoro Filemoni nyaundisa kayo omorali Brighton
na Dorcas asante sana asemambi ya abone mukati yabali manda toto machi SMS chabo ade no bali mi yumurobelio asekinyusiki so mama gaseti mandere keni so na bwa kire bya Brighton na Kemuma count me in yomo kokoti mandere kama kawaida kutoka Mokongeni bobasi dia Mutali Primary School na salimia mama Nyaboke siku njema asemambi yabone asante sana magi watching live from Enduma ade anu alimi yumurobelio Ensakia bono mambia ade ana Ndizi TV ndio kiboko yetu mimi bana sabana manda toto machi jumbe jenu kadonda kumurekera amagaseti asemambi ya abonia Kalongoida na sigaseti ya testanda li nindo chega nemurekerete SBJ 15 nemurekerete na bono chibajiri cyangete kubeka amariogi niriogi igoro na abantu kuga kurwaro nigo bono banyare bakurwe bagukureruna bona mademgo chakagoji bakeya amariogi ayu osebakeiwe osebalimiwe igo bono ndoje no muwasiri w'examina cha abana bono ikikuririwa sinjira ya mogose yende ikiagara ndoje na abuwe kabachikweru tambukira boigo nindoje gasigisi ni morgedena mascha yakorekanete korende abanyangongo mbarabyaba esikurina tomboya Jomo Kenyatta mbalengo ababodera nikimati mbalengo na abange abono umurigese dina morgedete bakubura nina ine ntubwade amascha azi kuisi haraji goroberiense ya Kenya na kiyo chikoba ko chibosi kusembali baroro batete ko yekora mbadete kumanyana kisasi kijajo na kero geta geri ko chikumanyana masucha na alenge sense ya Kenya yakarongo charali ikase beje 15 no mone ili morgedena tonyorane na basubati kiombe kya basubati kero konya abasubati kurwa sensemo ya jusinsemo jicha elisabu unga kibata bakora mangana yokwerenda no yene kero kibakora abortion ekero ya akmeta abortion kero egosia angire osoborto bwangire ngakibakora ngakibako idea basubati ase orogongo ose asenjera ya bene asensemo ya Naivasha Kakamega ne chinsemo chinde chensemeyo ya Western yuana ramorgira se beji ya 15 mo mwanju mudia nande naro jumra ibwenze tokubira mto naro bereti ko kore taro yae asensemo ya Western ya matukatana agibotambe konya koboli na Gusii ne ntole ase emaboboli buyega abara ibeto badarabeka emeroberi yabuya yandoro jumra ibwensa kaenda sensema ya Runyansa akabororo amatuko ane bono naro jena nigaro bereti ko chaga itarike meronge na isano na ibere mpaka bono manya abara matuka atano no agara sensema ya Western nando nyoretari tari batuko amange arworo by the way medindira era menge ke sarworo nando jingwera na karego ji ase ensemeri boigo umuriki wose tigaiga na umuriki to Zimbabwe de obino ndibakubona na abantu bari bakweta sensema ya masucha garwara go swasike digeri kia kerijo kibutum ingoko mojiwa no muwasiri bweji go soli ababu na mwamba ingoko mochigubono ne serikali n'abantu bari bamiganete ingigi no riba de abuna no rio begete chai gaite kariko bakarore rio ke bajaka gotama ingobona ko majugwa eneli bode taranyo arama chiwe kera bande ba de ana serikali ya takire kwera ko gachike tikeri under the Ministry of Sport paine kibune ke tingoro sugere to standard na rekrando bago soime panyori bago soira bande ba na haya oyo ko majugu turiko majimonte kera makuri aro turiko manya ngai akobera County ya Nairobi na Mombasa ni goba begete emeroberio na kibagoji kurwania amangana yojenji kwelire hayuni gara sebeji ye 19 gaseti ya The Standard beji emerongebere ekaro kwanda sensemo yo bonjeri gose ebiasara ni elibuna esiringi ni gegenda de osika ne dola ekaro bono torojena Kenya bindombira bekubuya biribira mnyole kokonya edola yegenda de gusarika gusalia ebe esiringi ya Kenya ese beje merongebere neseto ni gemergedena ngaki Israel bono bajire asensemo ya social media komochani igoro yese yire endreda asensemo ya Gaza Hamas asensemeli ya gadia Israel na Palestine ayendo jena ramrekere ase beje merongebere neseto ase gaseti ya The Standard nanda bunongo korera ase gaseti ya The Standard mambi ya bonia Tukirana na mwanchu mwalikiri ase page ya 10 gazeti ya Daily Nation igemukere emore molekerete omorandia ojubayigo bobo tutukanu ojubayigo omokagerwa abwa makwedi ojo abantu wetani chiminye aseri nani ria shakahola Paul Mackenzie asibone gote babuna
nigo akageire gose gwatwa n'abantu gose bekanisa korwa asense ya Australian aba bete bakubabwa kebirengereryo nabo igo koirera aba gose koirera ababwatani ba Makenzi kononya no kwonya ebimo by'omubiri obo unachinyigo nabo igo kubwata kwana na chinibo cyabo gotikana na koni emebere gose koni ebimo by'emibere yabo bune chinyigo mbabete bakwene na nonya n'ikibese gose chinibo cyabo cyonsi gochia ase omorandi oyu egento bono kyarorekanire gose kyarorekanete koba omochando monene nabo igo akorengana n'obutuki bwa ubutari bwa serikali nigo gotababuna nigo abete bako segetwa n'abantu kuruchinse chiri chisiko egento bono keirete abantu abu kosirino n'amagimabo ase okuba egena mono wetera ase kubabwa ebirengereryo enchira babagambirete eyali kuira nonya na egento kinde kyonsi abamorandu yali koteye abawatani baye nigo bali kubwatya anene buna eniebo nabo nonya no gotaragera wonyo koitaira abane skuru kolengana ebuna egazeti otebani ngobono senate committee eri yabetege kubekwe eri guchunguza engane eyu ningobo igo egenderete kubwatia amangana yu asinchira ayo bwememono asebono abantu bande bateruna niga abantu kuruchinse chesiko nabo babete bakogera gose nabo babwete ebirengereryo anene kwa ase omorandi yuiga na koirera abantu bali kumubwati gose abantu bali abanyakanisa baye kumubwati ebintu biri byonse ali kubatebina kwegena nga nibike maene ase okonia enibo yabo yonse na kumubwati ogotika ko lichindagera nabo igono nyo gotera abana chiskuru eri kunga na enchera yamo yoko mosasima nabo igoni go batenga bono abantu mbarakante konia nonye nechinyigo cyabo eri koena na ochinse chire chesiko ari bunenchera yamo yokoro kinga mbaige nete gose bamwege nete omorandi obo nabo igoto gosuka omwancho murigeria otogo charara wika ase page inero ya 10 na page ya 15 na kabere asabona emumorekerete igoro yo mugabana bwe county ya Meru nero kawila Mwangaza asabona abagaka aba elders abagaka bali aba benseme yu ya Meru bono bachire kubwatana amo gose barachikubwatana amo nabo MCA elikoranga abungu mwaka baresiko omo rayo bwe county ya Meru ningo morayo yo abona bireka gotwara suka emenge oso obwamate butali obuya egati yaere amo naba MCA ndora amatuka maiga nabagako obe kubyara na boigo koteba nga abanyanyimbo bagateba bagakana barabungata bekiribya mbamubegeti byara nigali nitegali eyume lakini nera gotenga ningo bamubeka byara asichiga kyabwate omoyego yebo kwena nabokonye asenseme yu ya Meru bono ningo abagaka bali bakuruka abu elders batinete eorogongo rwa Meru bono babwatanire bagokusiba gochikubwatana nako basira aba MCA esenchere eyemo oyo kumwaka isiko nigo bono chinga kibabwate egekaro kyabo ase shrine ya Njiru shrine eyogotika egotoka Tigania West mochitariki 14 njuri cheke bono mochiamani onjuri cheke Linus Katera na abali kibaye babere Josephat Murangiri nabo igo Washington mudhamia na negati abande nigo bono batetenga nigo basesenetie okorusiwa okomugabano yo kwa isiko korwase county ya Meru nigo bono negento bachete gosesenia ogwakwa we isiko komugabano yo okawira Mwangaza korwa ase kiroge kyobugabana ase county ya Meru nigo bono usaba negati kolekyo ningo bayigo mu waziri ubwe ensemo yobole mimitika rinturi na yigete ya sense meyo
n'abagati ya abarayi gose ababunge bande benseme yo ya Meru asebono tukagerite go chikumanya amangi asikigega igoro yo gwakwa isiko ko mugabano yo we county ya Meru nabo igo tugosika moto ase page ya 15 na 3 nigo emolekerete igoro yesegi egendrete ase enseri ya Israel asebono ndochenga Gaza agerete egasine korwana kigima nabo igo abantu kwene kigwago siria amagimabo mwanchu murigira aigana nko bitolera asensemo ya magazeti kwene kole nyore gazeti ya Daily Nation na manga murikeiri asensemo ye biashara ngaki igoro yensemeri yose yego ekyombe kiriko sangereria ebango ime ya Kenya ke bone go chigokora emerimo yabo na yanda mange mwanchu murigira asensemo ye chigosori naroro igoro eyinagati yari amurikeire na kumanyire egati yari amurikeire kurinde kora nyore gazeti ya uno imanye asenchira yo mweme ayari amurikeire ase gazeti ya Daily Nation Wezano manjumuri na ramurikeire sama gazeti ya tukira go utakonyore gazeti ya Taifa leo bado utaipata The Standard, The Star, The Daily Nation the Daily Nation, The Standard ayonsi na boga nyara kurwa size be magazeti go seri bwanje te bwa somere amangbe bona serma na takoba imeyo murobelio asemambi yaboniga bari batumire SMS yino biyamano bari bataratuma ni medira ngori kamole bapoke mso motangi dinaro Kisii arogos ju menda wapi leo kuna wengi sijaona Kesto Njali tindaro kiongozi wa Nyonseri bado sijaona SMS yako Ritunda Green sijui leo mmeenda wapi imekuwa haje lakini natumai ya kwamba mtatuma baadaye na wadena gikora agency ya monenu zuya bona mambia amagani tungikara studio tukwane ge siasa amagenderero tukwane ni kyama kya UBA ine orongorwa usindo takirero tware kyama kyomo Gusii nyorambo Gusii na about the 40 people magagitara bunwa agesoe ase chubiri by the chubiri akara ajete byame byabunetwe tubantu bagasoa sensemo ya chubiri tukigode na Gusii ne takirego twara kyama girigera kwane nerio yerimo igo chako bagaka oyore ne secretary general ye kyama kya United Progressive Alliance ngo ikara assistant na MMC we wadi ya Masige West nande no mokonyi bo monogeli bwe bunge county igo chitaito Johnson na chibwate na botoka to balance story na kitoko rigereria atuske go chibosio asemambi yabone to mosako to bwati ene on TV bansoma usi bali bakurwa senzema ya Masige West bana moko ndikera ujumbe yenu na bali moko rwase county ya Kisii kya no monogeli bwe bunge county ya Kisii bado utakombozi liswalia na yabna goteto komobori igoro ye kiama bado naboko toma SMS yao kiama kia IUBA asemambi yabone Tereso mboga na good morning Brighton na Joshua niko ndani salimia Dorcas watching live from Saudi asante Spark Justin kinara na good morning team Ensakia I'm following the show live from Kisii Kegoji I wish to send my condolences to the family of Jackson Omari for losing one of their family member Mama Teresa Bisieri Omari pole sana ndio tumengora itogojia sengeyo ya Jackson Omari nindo Jeros Mochima tena omongina Edelimonte na Mae Ekrabali na Beloved husband yoye kurwa sensemeri ya Nairobi by Brighton au tena Breeze mashabiki tuombeni tulimpoteza mother-in-law Teresia Kerubo Onyango kuru hoteli ya Abuga nyari ba Masaba ndo ba hoteli ya Abuga pole asukurara kwa omongina Teresa Kerubo Onyango oyo ne Rose Mochima gotoma ngora akarateno bali numugako ye azimambi yabure kurwa sensemeri ya Nairobi Brighton nyamwe mura tena good morning Brighton na Dorcas my beloved husband Edwin Ongeri akakwani Edwin Ongeri mugako ye mother-in-law Erin my daughters Sheba Dolin na Wita na all guys have a wonderful Monday with full of joy and blessings miyamono wakirira li ongoli tom ne rawo devano ali me yumurubelio banda togoto bwati asemambi yabone na chairman ya Law South of Kenya Nyambati na no oli me yumurubeli biasana kiroma thena wiki ye nigere wiki yeri chiko tutongea bada torena kitokuriria mangana yeri chike kiaga wikatore ndeli chiko ndito bwata off guard umeite suko watu na off guard iko kwa bwatiro na ndeli chike thena linakata mbere na nyuma iko bono wikatwere ende kurwa sensemeli ye eri chiko biasana na rawo toma uchumbe ya na ere obongesa Steve alika asemero beli akora yakera lituko kwene kibuna wodi yebeno imeenda mbere sana mugambi Steve alika asemero okora anebena lituko kwanya de kwaligania umosangano wa Kongwe yani abantu bali baralire byage umaite Kenya kense
karo kwalire biage inaye go coaching rumete kwalire biage go mete kwaraskire mete karo go ke miaka 70 go jigoro ige ine bonus go monda ke miaka 100 mondo iga 120 101 ine patsane kero go jakara 70 mpaka go jigoro mete ine bonus go sai no yike lakini torasika bali baye ikire ikera ta raisi nande mnabono rero twajagero rindagira jekerero meda bandu bali mbabwa de siri yabo iyo na gute kwa batarira bago de siri negeko na stibalika ajage ti umuroberioli wa wakongwe ase ward area ibeno egotoka sebunge ya Nyaribari chache county ne ya Kisii Muyamana omwancho mwegere begeta sene Ndizi TV igenda gutubwatia asensemeri eyo mtandao asotunyobona Ndizi TV News Digital ansemeri ya Facebook nabo igakara gotwa asensemeri ya YouTube agotonyora buna Ndizi TV News igo mwancho muri onyaga gutubekera comment yao nabo igo onyaga gusangana ebirengera byao ugocha aiga asegita sene Ndizi TV igo ngundo chenga ebiro byachararire nteto to siaro kake igo asensemeri eyo motimoko elio baigo tukoira na tonyale konyora aya gose tonyale konyora na no mogeni to Brighton omogeni to wikire gutatura ndasinza mirende yo motimoko ende gakoira to kwenda makumayana ngayo mogeni ale tanga jusho dhabira kituzajua omogeni ngayikire asemambi yabone gatunda sinza me yo motimoko asenjera bene kwena tore tori yo mogeni osinga yikire asemambi yabone to skena Ndizi TV bonsumo Gusii Ndizi TV ubwansu bw'Gusii omwanchu muliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bw'Gusii egera kogendie gari na Sunshine Driving School abubanchire ni kiumbegia NTSA bagotumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambya na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1